Di sini kamu melihat saya memainkan game Parking Pier. Di sini karena saya bermain terkerap. Ini entah kenapa keras kepedanya. Susah dikasih pala guys, saya baru kata ini. Yang aku bingung kenapa ada pala guys, saya baru kata ini. Sini saya bakal mencoba untuk memencet blender di sini. Dan saatnya blender di sini. Saatnya kita party guys. Kalian lihat kan blender di sini. Burung kakak. Saja bisa memainkan kita party guys. Aneh sekali guys ya bagi hewan. Tapi kalau aku target bagi hewan. Nih, coba ya aku lempar dia pakai cek, bagian belakang dia nggak ada respon apa-apa nih. Tadi pakai tomat gak bisa, coba sekarang aku lempar kali ini pakai ini, coba yang gambarnya gelas. Lemparan tomat. Nyata bukan dari lemparannya guys, yang gambar. Di sini saya bakal mencoba untuk yang gambarnya gelas. Aku tutup kita dari dia sendiri ternyata. Aku tutup videonya di sana yang main tombol klan di sini.
Jangan lupa, Pak Aljana lebih baik lah. Jangan lupa like, ini. Subscribe, jangan lupa Aljana lebih baik lah. Dan komen ya guys ini. Sampai jumpa, Pak. Di channel ini. Band Another Gaming, Pak. Selanjutnya, Pak. See you next time kalau kalian suka. And goodbye guys. Bye bye kalau kalian suka.